Amon yato, unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon yato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like the lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of counting sheep. How can I hold you near, with you up there and me down here? I'm gonna knock Mga tugang, good morning po sa Indugabos. Welcome sa yung programa. on you. Aramon niya itong kanyang pungaldaw na in Monday. Don't come out tonight. Hanggang 11:30 lang po kita. Kapag alas 11:30, papasok po ang usapang PhilHealth sa DCGB. Mamaya po para pag-usapan natin ang ilang pang mga mahalagang bagay na pwede po nilang maging benepisyo sa PhilHealth. Mamaya po yan, 11:30 to 12. Brenda Stanto, Technical Side, kasabay niya to. Bunjing Tanay. Sa Social Media Department, kasabay niya to dyan. Sa tayong IT, Mark Shand Madrid. Mantang ako mo po sa inyong lingkod, Mardela Daing Iba. Sabit sana, pero tiyan. Dumaan sa luwas sa Mega Force Patrol sa paragos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing mabaling ibug sa banuan si mapukaan mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga dugang sina Jimmy Nasalita sa 3rd District, Jomar Bien sa 1st. Yan man sa Daraga area, si Renz Luna nakaprangkisa. Al partner Alarmario sa Albay District. Pagkatapos dyan po sa southern portion kan mga barangay sa Legazpi. Ring on Yan man si Ans Galero your window too. sa Kapitolyo asin sa iba pang parte digdi sa Legazpi Port. Mantag naman sa Regional Center South asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Luwens Bursi Barsena. Kami po ka boss, pinapabon sa bang morning. Your name. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga anniversary, happy anniversary po. Do you say Sa mga nasa evacuation center, sa mga nagtitripon-tipon pa, nagdagan pong pangadji, iguana naman na paabot. Sana dahil nakita kayo ni sa kubumpaasin rapong gasumpaman. Expectedly, baka Miyerkules daw po, maglandfall sa party kang Bicol. Most probably dyan ngaya sa projection, dyan sa may party kan northeastern portion, kan Catanduanes. Pero depende po yan kasi bagyo po yan, nasa dagat pa, nagbabago. Saka may high pressure sa itaas, posibleng pumasubsub mga tugang sa nasambit pong bagyo. Si Tropical Depression Ulysses. Ano? Kaya ingat lang po kita, enantabay preparar, pirmi tangani pong day magkaiguan ng problema. Bueno, langkada ka mga barata, mga tugang. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat tabi Mar. Maray na aga sa mga parantaba. Yaong kita ngunyan digdi sa Barangay San Francisco. Sa Banuan kan ginubatan sa Ruini sa barangay na napuruhan kan bagyong Rolly tabi Mar. Dahilan ta pinaghiling niya itong subuminaba ng mga volcanic materials, lava, baybay, asin kung ano-ano pa, mga gapo. Pinarabunan sa mga kaharungan digdi and di ba pang mga proyektos kan gobyerno. Ngunyan na issue digdi tayaon digdi ngunyan si Kapitan Ando Namya ninulita igwanin patrabaho na digdi sa nasabing lugar sa ibong kan magkakatarabunan na ipigpapadagos pa pinapondo ni Kapitan Ando Namya ang nasabing proyekto. Pinauruli pati sa mga mga heavy equipment. Pinaroll out digdi. Tulungal daw na daan ka na trabaho digdi na ano pa man use nga ding pa mga flood control projects na ini na harababawo na silted ng maray na kinamumugtakan kung magurang pa sayang man sa nakan kuan kan proyekto
Correct. Ikuanin na punto o punto de vista si Kapitan Ando Namya na imbis na magparabulog taktik din ng mga proyektong infrastruktura na titabunan man sana rirangkakan mga nagbabaragba na mga volcanic material, ikuanin rekomendasyon o gustong maipasabot si Kapitan Ando Namya sa mga sa implementing agency kay asin na iba pang nasa likodan kan mga proyekto. Yaw ni si Kapitan Ando Namya tabi Mar, Kap si Angkor sa DCGB. Hello, Kap. Good morning po, Tabi. Good morning, Mar. Opo. Yes, sir. Sir, ano po ang gusto nung ipaabot sa implementing agency asin sa iba pang mga otoridad ng gobyerno with regards sa kondisyon po nindo dyan? Mar, ang pinapakiuron ko, na medyo grabe ng paos ko, grabe yan, iasikaso ko mga sponsor, kan mga na-disclose sa Kuyang Arong, mga sain-sain po, hali. Opo. Ngunyan, nakakonsentrate po ako duman sa relief distribution. Ongoing po ang projects digdi kan region DPWH kan flood control. Dari paro ko, yaw na pala nagtatrabaho sa tubig na hali sa Manila, sa Matakla Creek. Ito na sa Moya, nagbabangga. Kaya, pinapundo ko po, dapat remedyohan ninda na ang tubig na hali dyan sa Manila, sa taas. So, mula digdi sa Moya, so natarabunan suharong sa taas. Kaya po ini, Marsa, ay ibabakan, natabunan na lugar ko, sa Purok 5. Ngunyan po, inididi po sa amin na salog, sa San Francisco, aniwinawa po digding Laba, Dibris, bye-bye. Ang patay na po nung project ningdang ang langkaw, 5 metros. Useless no po ading dike na di ninda ihali ang bye-bye bato digdi. Pero aram ko bako ninda di obligasyon. Kaya nangangapudan po ako sa project engineer sa pamamayokan sa tuyang regional director ng DPWH na bisitahon po nindo ang kalumugtakan midigdi sa San Francisco. Kapag nung nagdigdi po si Secretary Villar, nagtarap po ako si Secretary Villar na immediate na heavy equipment po, nadaraan po ako digdi kan DPWH. Sa need po ang pangdepensa mi para mintras sa mga marabot na pagbaha. Yaon po akong digdi naghahalak. Ni Saro po dahil nagdidigdi na dumandigdi. Nagduduman po digdi. Iyo po. Okay, now, apera po dyan sa pangapudan po nindong personal. May plano po ang konseho na magpasa ng resolusyon addressing this kind of issue? Opo, may existing resolution na po ako regarding sa desilting before ang typhoon ruling. Pati na po sa typhoon Tisoy, igwa po digdig ongoing na desilting, pinapundo kan DNR-MGB na so inagadang kong pabor na pribado na para mag-diesel na dahil na magastos ang gobyerno, sinabangan ko pa nagkaigwak site para mapadali po ang desilting, pinapundo sa ihanap ki legal papers. Kaya po nangyari, pinundo, nagulpi po kami, hindi kan typhoon ruling. Di isa ko presenting condition, saan po nag-aagi ang tubig ko niya Tabi, Kap? Inayao na po digdi sa ibaba sa Magiron, tapos digdi na so, nagduwa po inagihan na, pasiring na po digdi sa tangod kanarong ko, binangga nung typhoon ruling, na which is hindi na po dapat umagi duman, nagpara ko, ukot-kot so contractor, dumano po uminagi so sa typhoon tunyo. Kaya po, sabi ko, niya ako sinamantala naman na mayong nagbabantay sa inda. Iyo po. Alang kawon po ining lugar na mabagsak po digdi. Tayo lang po. So, existing structure ko nung sa pigiri ko po ay tapos na po pangarong midyan sa taas. Bagsakan na po yan, Mar. Opo, di sangun yan po. Tabata may paabot na naman na maraot na panahon.
Ano po ang sa intong pangapunan sa mga taga-PWS na ini? Dapat na makalkayan yan dyan. Yung anitabi, Mar, pumadig din naman sinda, mabisita man sana. Karayo po, nung panahon ng Governor Salcida, automatic after 3 days po, pinadishield po ini. Ining lugar na ini. Opo. Ang kamunyan, mayo pa barang. Diyo puro sana pala ng birisita. Ocular inspection sa nadaing aksyon. Opo, maski sa mga national official ta, secretary, DPWH, DNR, undersecretary, o yaon mo niya digdi sa Facebook. Iparahiling, para sa kulang binaba, na bye-bye, bato. O, ano nakita mo niyan? Ayun, Kaya sige. po, Mar, Opo. ginamit ko ang DCGB na mas maray po madali pagpangapudan sa media po regarding po sa problema kan sa kuyang barangay. Opo. Kapitan. Maabot po yan, Sir Mar, kung digdi dahil sinda madangog, pasiring na ako kay Presidente, ma-video call po ako duman kung sisayan pwedeng pudang ko duman na media sa Manila. Iyo po tabi. Nya, sa mga residentes po nito tabi diyang kap, ngarain mo niyan. Nasa evacuation center, sabi Mar. Opo. Nasa Mauraro na po. Sa Anuron Mini Mayor, maabot naman si Eunices, Bigdi Camp Minong Tonyo, lumanang na sinda. Pasiguro. Kaya, kaya Mar, ang residente ko digdi, may trauma na po. Nung nagkaigwa po ning Tonyo, makusugong mga suran ng hapon. Opo. Antos Pangge, gari ng mga bua, may kisay na nagduduruman, sa mga dain nag-evacuar ng mga residente miligde. Iyo po tabi, Kapitan. Ano pala ang plano niyo di ganito? Sisang contractor pala digdi. Ang contractor po, digdi, WCS, sa Engineer Suratos. Ano to pinapundo mo, pinauruli mo na sa heavy equipment. Kung magbaralik ito digdi, dahil na talaga, stop na yun. Stop na ini, antos na mayong taga-DPWH na ma-recommend ko ang dapat gibon tan kontraktor. Nagpa na si Kapitan, nagpahiling na kan ngipon tabi Mar. Iyo. Talagang sakripisyo na maray. Sa iyang barangay, malay sipon mo, mga residentes niya, uto na rayo na, nasa Masarawag na, ngunyan, Mauraro, ngunyan, sutubig, na gustong ma-divert, harayo na tabi Mar, kinarao na sa mga mayawason na nakabasan, digdi sa Magiron, pagkatapos, natutumbok na naman ngunyan, pasiring digdi sa mga kaharungan, digdi sa Purok. Anong Purok yan, Gabor? Purok, so ni si subdivision. Gabos yan, irarabasan kan ba, once na ina-address, kaya kay po na mahiling ini, kandi PWS, tan punto digdi ni Kapitan, matiselt ini, may resolusyon na databi, Mar, na pinabot yan sa sanggun, sa probinsya, na i-deselt ini, sa useless ining mga proyektong pigbuburog takdig na natatabunan man sila kung bako nararangka. Correct. Tama. So, liwat si Kapitan Giraray sa mga pangapudan niya sa mga nanunungdan na ahensya, opisyal ng gobyerno. Ako, Tabi Mar, nangangapudan po ako sa Governor, Mayor, Congressman, tabangan po ako nindo. Kung dahil sabi, matabang sa kuya, ang kapitantes ko, daraong ko po ini sa national government. Okay. So, di ka na nga po, pahabol tabi, Mar? Di naman, okay na. Okay, so yan tabi, Mar. Nasa to yung mga dagdag na informasyon with Kapitan Ando Namya, kan Barangay San Francisco, ginubatan na. By the way, pira po pa alanan missing mong residente pa, Kapitan? Tulo pa Tabi Mar, tulo, apat sugada na. Dapat tulo bising. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you very much, James. Sino man kay Kapitan Ando Namya. Pambarangay San Francisco ginabatan. Babalikan na po yan ng mga istorya po yan. Ganda Santo Hans Galero nasa linya. Hans, please kami na, Hans. Nawara si Hans. Okay. Anyway, dumaan po sa mga kababayan, ang mga taga-DPWH, mga amigo. Tabi dyan sa regional office.
baka pwedeng gamitin taman ang konsensya at saka sentido komon sa mga patrabaho ta. Garo ang timely yan na ipadagos nindo yung padikin nindo dyan na supi ko protera nindo, uminiba na nga ni kidalan, tanasulat na. Garo man so, pigigibuan ng proyekto dahing mga, ano, oh, ikaw, yun, may mga bagyo na naman, tabi, mga tugang, delikado, tabi, kamo, ha? Magparabulos na naman, oh, ya, alam mo yan, tama ito, nag-rebakwar mga tugang sumangayaon po duman, ka nakaaging aldaw, duman po sa nasa mitpong lugar, mga tugang, natakot nga ni, ha, kahitong makusugo na mga pag-uuran, okay? Bueno, mga tugang, dipat kita sa linya ni Alar Mario, plus Kaminal. Sugpunan ko lang Maria na topic na yan. Ngunyan pa lang, may kauron akong sarong kontraktor na mismo. Ang sabi kan sarong, garin ako konsensya ang sarong kontraktor, gusto sa kuya personal. Para mo kaya ang dapat hindi pundo na talaga ang mga project na yan dyan kan kung ano-ano kan gobyerno, kan PPWH, ang mga politiko. Grabe na, tama na, sobra na. Ang pagpapasakit sa mga tao na useless man sa nangaya ang mga project ngayon, bilyon ang gagastos kan gobyerno. Although ngayon na kaming mga kontraktor, parte dyan, pero ngayon ako personal, garin ako konsensya na talaga. Kung ako konsensya na talaga siya, ang sitwasyon na yan, kaya dapat talaga i-relocate na daw ang mga tao dyan, dangan tapos na kan gobyerno, kan mga politiko, mga kontratista, ang pagparadilin siya sa mga deng kamagtaking project na nasakripisyo man sa mga tao. Anyway, sugpon lang yan, tabi, Mark, ang issue na yan. Iba pang istorya, digdi sa pagalat kan supply kan kuryente, at least may expertos man ngunyan, ang Vice Gobernador, Albay na si Greg Slagman, at ang informasyon na yan, haliman kay Kagawad Alexi, na igwang ngunyan ki libreng pa-charge sa mga barangay, mientras na ipanin na supply kan kuryente. Ngunyan maghapon ini tabi partner sa mga barangay na unambitan ta, maghapon ini sa 5:00. Ang barangay Maslog, Mariawa, barangay Mataanag, Aysan, Gita, Kamauyan, Piñaranda, Arimbay, Bagong Abre. Yan ang mga schedule ko niya na barangay na may mga libre tabing pa-charge sa Sendong Barangay Hall. Kaya kung tabay dyan, pwede ka mo magpa-charge sa Sendong Barangay Hall para libreng magpa-charge kung yan maghapon. Mientras pigalat pa ang supply kan kuryente sa ibang mga barangay. Yan ang informasyon man na bigla paabot at Kagawad Alex Ligas, Legazpi City. Ayan, spokesman ni Vice Governor Greg Slagman, sabi niya. Ayun. Yan, partneran na informasyon. Aliligay sa Legazpi area, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, partner. Lipat kita, mga tugang kay Ans Galero. Ans, please come in, Ans. Yes, marinaw to, Sir Mar, marinaw to sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, maski na nga ni isiribot-sibot to niyan, ang gobyerno provincial kan Albay sa pagtaunin ayuda sa mga nabiktima ni Bagyong Rolly asin man ang pagtabang sa mga ini na makabangon dahilan nga sa nasabing bagyo. Ngunyan na naghahanda na tulos na gobyerno provincial sa papaabot naman o pinag-aandaman na Bagyong Ulysses. Ini matapos na makauron ngunyan na pagkaaga kan DCGB News, si Albay Public Safety and Emergency Management Officer, APSIMO Chief Dr. Cedric Punsain, sa iyang sinabi na pinag-aadalan niya na ang behaviors ka na bagyong ini. In kaso man na magkaigwa na naman, sindanin assessment may kinaraman digdi and katuwang man na pag-asa o DOST Pag-asa Legazpi, may posibilidad na mag-imposer man sindagiraray o tulos-tulos ni evacuation o localized evacuation sa mga maapektaran na lugar digdi sa bilog na probinsya kan Albay, lalo na sa mga delikadong maray sa pagbabaha, storm surge, asiniba pa na hazards na pwedeng itira sa tuya ni Bagyong Ulysses. Kung magigirumduman man, kan nakalihis man na Nobyembre 7, inat nang nagpalawas ni abiso man
ang CDRRMC Legazpi sa panginatman kansen ng pamayo na si Alcalde Noel Rosal kung sa pinag-abisuhan na ang gabos ng mga barangay, lalo na ining mahararani dyan sa Salog as in iba pa na hazard prone na kung pwede mag-preparar na in kaso i-enforcer nga ni na magkakanig man na localized evacuation mantang na gobyerno lokal man kan Legazpi nagpapaisi naman sa mga parasira, lalo na ining mga saradit na sa kayang pandagat na kung pwede, dahil yan isa kita ni na pinagbubantayan na maraot na kamugtakad kan panahon, dahil naguna magparalawod na kaya namali kayan man, ang disgrasya o kaya kung ano pa man na rimalaso, kunya na may pinag-aandaman kita na bagyong Ulysses. Yan tabi, Sir Mar, ang esperasos mo niyan, preparasyon ka na PDRRMC Albay asin man ka na Legazpi City DRRMO may kinaaraman sa bagyong Ulysses. Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Sans. Mga tugay po mga rangkada ka mga sunod-sunod nato mga istorali po dyan sa luwas. Ang tabay lang po ka mo sa iba pa. Mamaya pagbalik natin yung PCSO, mga tugang, nagtumar party na. Matauning ayuda sa mga local government units, mga tugang sa Bicol Region, na naapektaran mga tugang kang bagyong Shirley. Supposed to be, dapat sa aga, mapasiring digdi sa daraga si General Manager Royina kang ano yan, kang PCSO, no? Kundi nagbago sa schedule, sa Miyerkules na sana madigdi sa Albay, tamainot ko na duman sa katanduan ni Saga. Duman mo na, mga tugang itatao, mga may oras duman. Mamaya, pagbalik ta, after the news break, ang breakdown, mga tugang, ka mga marisibi, ka mga LGUs hindi po sa Albay, kung sirisay iyan. Pero initial pa lang da po ini, so ibang LGUs to follow. Pagkatapos yung katanduan ay Sorsogon and Masbate area. Yo! Makalis lang po kaning nagkapirang mga mensahe na to, mga tugang para po sa mga kababayan ta. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anaino, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga kabayan, na oras niya to alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na kuya panalason sing bareta, pigadalang ngunyang kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang posibilidad na i-waive ang mga kondisyones sa distribution kan cash grant sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps na nadanyaran kan mga nakaaging bagyo. Sigon sa DSWD, ang 4Ps National Project Management Office o NPMO, sa ngunyan, nagkakaigwana ng distribution ng cash grants, sakop ang pay period po na Agosto sa Septyembre sa mga benepisyaryong naka-star sa mga apektadong reyon. Kaya na sa mga apektadong reyon, iyo ang National Capital Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Eastern Visayas and Cordillera Administrative Region o CAR. Pig-adalaman kan DSWD ang posibleng pagdeklarar ng force majeure o suspension kan compliance monitoring. Bago i-deklarar ang force majeure, ang DSWD Regional Director kan apektadong reyon kay puan magpadara ng official memorandum kay DSWD Secretary Rolando Bautista na naghagad kan suspensyon kan compliance conditions sa 4Ps beneficiaries. Alas 11 bareta from News Base, sino po si Mardila. I-like ang samuyang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Milo. Milo Everyday. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nabalitaan niyo na ba? May Peel Mo Panalo promo sa Coke Studio. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Rexidol Forte.
Rexidol Forte, Uragon Banat sa Apat, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elegundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Sa idungada mo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tay, gising pa po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby. Pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sunny Puerta! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puersang lakas, 5 pesos SRP na Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice?
Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors, trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa panahon na tiga-agihan tangunyan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar, bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Margela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, mga dugang balik po kita sa tuyang mga programa ngunyan po na pagkaaga. Duman po sa mga kabarangay niya to. Sabi po digdi, mga tugang sa DCGB News online Facebook page natin. Good morning, Sir Mar. Nagdadangog po ako. Sabi ni Ma'am Daisy Madrid. Yan. Good morning po tabi, Ma'am Daisy. Sering man, si Eva Mijares, watching from Quezon City, and si Malditang Uragon. Paano po kaya makaisip na basta may pagkakakitaan, sige lang, maski sayang ka mga tali. Kaya, just saying lang po, watching from Malolos City, Bulacan. Ayan. Pagkabot yan sa bukid, talaga dapat alalang Gimaray. Ano ba? Tama bang maglagay pa ng mga ano dyan?
mga protective dikes na considering na grabe ang volume kan tubig duman sa itaas. Ngayon kang mga ibababa na materyales. Di ba? Alright. Duman po sa mga kababayan para po sa mga kababayan digi sa Albay, yung PCSO, mga tugang, mapaabot po nin ayuda. Itong pig-apod ninda, mga tugang na ano yan, calamity assistance, mga tugang to LGUs. Kasabay dyan ang Albay, Masbate, and Sorsogon. And sa aga, maduman sa Catanduanes, mga tugang si General Manager Ruyina Garma, asin ang iba pang mga opisyalis kan PCSO, kasabay si Senador Bongo, ma-distribute ka na sambit pong ayuda. Sa Catanduanes, kasubago, ginibanta po ng Bareta na alas 7, ang San Miguel asin San Andres, tig 2 milyones kada saro. 2 million pesos. Ang Digmoto, 302,000 pesos. Panganiban, 293,000. Viga, 469,000. Or a total of 5,064,000. Ayan. Digdi po mga tugang sa Albay, initial pa lang inisabi ni Ma'am Nelly, ang satuya na Albay PCSO Provincial Manager, and at the same time, siya po ang concurrent branch head kan Catanduanes, Sorsogon, asin Masbate. Matindi ang trabaho ni Ma'am Nelly, ano? So sabi niya sa kuya, ngayon sir Mar, ang LGUs, initial pa sa nang ini, to follow ngayon yung iba na LGU. Okay, so sangon yan, araw kay ni, sa Miyerkules, alas 5 ng hapon, iyo man ang distribution mga tugang, kan mga tseke, para sa mga minasulod na LGU sa Albay. Iyo, dyan ini sa Daraga covered kot gigibuhon. Okay? Sa Daraga, Ginubatan, Malinaw asin Kamalig, tig 2 milyon tabi kada saro. Iyo, Daraga, Ginubatan, Malinaw, and Kamalig, 2 milyon kada saro. Sa Bakakay, 1,826,000 pesos ang mare-receiving ayuda sa PCSO. Sa Tabaco City, 1,384,000 pesos. Sa Libon, 675,000 pesos. Pulangi, 769,000 pesos. So a total of 12,654,000 mga tugang sa probinsya Canalbay. Hali po sa PCSO. Okay? Sa mga kababayan tapo niya sa Sorsogon, ang Pilar, asin Sorsogon City, tig 2 milyon po yan kada saro. Santa Magdalena, 394,000. Magallanes, 592,000. Tapos, total po yan in 6,749,000 para po sa Sorsogon. Okay? Ang Masbate, Kawayan, 107,000 po. Esperanza, 315,000. As in Milagros, 76,000. So yan po tabi ang initial ay pinabot sa tuya to follow da po yung iba pa ng mga LGUs na din nato na mensyonar. Yeah. So yan po tabi ha. Pala po sa PCSO po yan. Philippine Charity Statistics Office, tangani po na makatabang sa pag-ayuda mga tugang sa mga kababayan na taramtaman sana na talagang kaipuan ng mga local government units, partikular ka mga munisipyo as in syudad na naubos na. Halos naubos na so sa inda po na pondo para sa calamity fund dahil lang po sa may direktiba baga ka ito hali po sa nasyonal, sa presidente, sa DILG, na pwede rin dong i-convert para po sa COVID pag-corresponde sa COVID sa mga pondo. May pico pa realign pa nga ni mga projects para lang matustusan. Kundi o yan, sunod-sunod po ang bagyo na nag-aabot kaya
sa ibang mga LGU na naubusan talagang nakatanganga, nagahalat kung narin sila abuton. Hopefully, maparikas ang mga ayudang ini. Tanganing may bakal kan mga pangaipo ka mga kababayan. Tadakulong panday pa lamang nakakapagpuon giraray. Kada kaaging tonyo, ang tonyo, kadag parauran, naku, may mga nagpaparapaabot po ng impormasyon sa tuya na day lamang ngayon maski trapal na nakaabot ngayon sa satuya para pandepensa. Tanaklas o atop, sus Mariusi. Padi, yan po ang problema natin. Okay? Kaya sana, maging areglado, may saro pa kaming problema. Diyan po sa Santo Domingo, nagpasaway na naman sa saro po na may sadiraning crusher dyan. At saka nagkakwari. Habo na naman palaugon mga tugang sa mga empleyado kan munisipyo na nagmamantinir kan patubig, potable water system, mga tugang, tan sabi, so source na kan tubig, sa diri na kan nasambit po na may sa diri ng kwari. Tang istorya, bago pa manao sa mga kwari, dati nang duman nagkukuha ng tubig ang Santo Domingo. Sa sarong lote na sa dirinin mga buwen. Tama lang nga, kanino ko pa ninda ito, duman sila nagkukuha ng tubig para isupply sa Santo Domingo, mga tugang, ginibo pa nindang caretaker, so tag sa diri kan daga. Kan mao sa mga kwari, binakal mga tugang ni Peter Chan. Di kang binakal sa lote, di nyo na duman sa laog kan lote niya so patubig. Pero kanakaaging mga aldaw, may pahayag kayan si Director Molina kan DNR na mas kinasalaog mo yan na pagkakwari ang propiedad, sa propiedad mo sa pagkakwari, as in may mineral o tubig na nakuha po dyan na dati ng pinagagamit, mga tugang kan mga tao, bago ka pa man na-aprobaran na magkwari ka dyan, dahil mo yan dapat pagiron sagkod sa irarom. Paano mo niyang bunjing tarinabasan kibaha? Mga tugang, so, ito mismong tangki, napano kibaybay, inaranod sa tubo, ngunit napigirahay, abo ng palaog, kinudalan. Kaya baga nagkaigwaning, sabi, nag-lightning rally. So mga kababayan sa Santo Domingo, talagang daing tubig naman. Dahil lang po sa kagibuan ni Manoy Peter. Manoy Peter, babiluanaan, tawanan ng tubig na yan. Primero, bago mo nabakal ang lote, bako mo, dahil ka pa man dyan, dati nang pigagamit tabi yan. Ang sabi nga ni kan, dahil na kami nagkaram nga sa kwari mga materyales sa kakwaon niya, ang kwaon niya lang dyan, tubig. Bahala siya kung anong kwaon niya dyan. Ayun mananggad baga. Sana sa panahon po na araw kayo ni, nakadipisilan. Ara masana nindo na ang Santo Domingo, nakadepende ang bilog na banwa, dyan sa patubig na yan, tapos gigipitong panindo, anong klase man yan? Konsensya man tabi, boseng. Udyok sabot ka man bang inako dyan ka mga taga Santo Domingo na magnegosyo ka dyan sa lugar na yan, sa Lidong. Sana, bultan mo mang kimaray na buot. Mga tugang Jimmy na salita na sa linya, Jem, please come in, Jem. Hello, Jem. Uy, nawala si Jimmy. Hello, Good. Plus report ni kasbago papunta na may arabo dito sa barangay San Francisco Tulay o kaya dito sa San Travisia, Christian Barangay San Francisco. Bako pa masyado ang tinampo for medyo kay itong mga inaranon ng mga volcanic material. Ngunyan may na-slide na nakamotor tapos naligis pa siya. Pag-slide niya, naligis pa siya nin sarong vehikulo. Takontan pangaran kay ning biktima. Dugadan ini. Attention dyan sa ginubatan ABS kung may naka-antabay. May policeman digdi pero bako ini digdi naka-distance. Sir, pangaran mo sa DCGP kita? Sige kita. Dahil naman pa.
At least maraman ko ang pamilya niya. Oo. Buhay mo muna. Nakasangsang ini. Pinadali na ini tabi baybayon sa tinampo. Nakabalbal siya. Duguan ang bandok niya. Pagkatapos nasa agidang painikan sa rung ban. Oo. Ngunyan ito na ilinunod niya sa ban dahil may pulis man na nakasunod. Mga pulis ini pero bako ini pulis digdi sa Ginubatan. Dadaraw na ito sa Ginubatan, diretso na sa Ginubatan MPS and imbestigaran. Dilinunod na duman sa van na iyon nakaligis pa duman sa nasabing naka-motor tabi marsay na sumotor. Gari linunod na sumotor duman sa... Ano? Makaskas? Ano? Makaskas o padalagan? Dahil ka man nga ni Digdi magkapakaskas tabi Marta, akuan, Kundi? duman-lubak. Kundi, maldas Digdi ang tinampo, mabaybayon. Nagapara kuan ka, dahil ka masabutan ko, makaskas na inabutan ko na nakatikaya na Digdi, tapos duguan na pando ka nakagusgus sa tinampo. Pangyara di. Ngunyan, kan nakatumba na siya, self-accident po na nadali na sa motor niya, Digdi sa bako-bako na tinampo, maldas dahil sa mga baybay. May nakasunod pa sa iyang van. Yun pa ito naka-gulpi, naka-tama sa saya. Pero, conscious man, nakatindog man nga pero pigpupugulan kan ang pulis na day magpirit na magtindog, napakabigla na sa nangigang tumumba. Ngunya, linunod na duman sa van, diretso na ito sa police station tabi, Mar, and natural, nadiraw nito sa ospital. Nakikihuron nga sa to itong duwang pulis, na kung ang kontak na dyan sa Ginubatan MPS, makapadala digdig ki mga pulis. Pwede, nag-discarte na sa doang pulis, iyon na sa ilinunod sa van itong biktima and sumotor, and sa doang pulis iniskutan, pasiring nga duman sa Ginubatan Police Headquarter. Okay, so yan tabi Mar. Abis lang niya to, pag-abot digdi sa lugar ng Travessia, San Francisco, ingat-ingat sana, lalo na yung mga motorista, mga makaskas, mga bihikulo, dahilan perming nasa dilantera ng peligro, aksidente, ang lugar na ini, na mahal nas tapos mabaybay pa ang tinampo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, James. Bago kita magpara mga tugang, may nagarapot manangon po sa tropical depression na si... ano ang pangalan mo? Ulysses. Nagkaskas mga tugang si Ulysses and is slightly nagkusog, nagbago na ng direksyon, moving northwestward sa Philippine Sea. Okay? So, sabi po Digdi, mga tugang sa alas 11 ipinaluwas kang Pag-asa, ang tropical depression na si Ulysses, mahiro generally northwestward today. Munya pong aldaw, hanggang sa agang-aga. Afterwards, it is forecast mga tugang to turn westward. As in, matumbok, pasiring po sa Bicol Region, Quezon area. Ang landfall sa Kabicolan, Quezon area on Wednesday is likely at this time. Sa model mo niya nahiling po ninda, yan ang tumbok, Pero posibleng magbago pa yan, mga tugang sa mga maabot pong mga oras. So yan po tabi, para sa mga nag-aabang, tangani po na masabutan nindo, kasabagong alas 10 ting aga, ang sentro kan Tropical Depression Ulysses, nahiling mga tugang na 635 kilometers east-northeast of Surigao City, Surigao del Norte, or 605 km east of Borongan Eastern Samar. Coordinates 11.6 degree north, 131.0 degree east. May kusog po, mga tugang na 55 km per hora rin sa sentro, asin may pabugso-bugso na maabot po sa 70 km per hora. Ang iro niya, mga tugang,
northwestward makaskason 40 km per hora. Kesa aga piglalauman mga tugang na nasa 475 km east to Vera Catanduanes po ini sa agang-aga. Yeah. Okay, so yan po tabi ha. May signal na ba? Wala pa po na cyclone signal, wind signal sa mga oras po ini. Mamaya pong alas 11 ng Banggi, ang masunod po mga tugang na update ng Pag-asa. Yeah. Okay, so yan po tabi para sa Bagyong Ulysses. Madumana po kita mga kapatid. Thank you. Ano ba nga po pagbalik may usapang PhilHealth sa DCGB.